I pusimo da došli u novu epizodu i danas, ljudi moji, snimamo nakon 7 dana, 8 dana nesnimanja. Žao mi je što nisam dugo izbacivao videe. Tu je sada video, izbacivat ćemo sad redovnije. Trebalo mi je malo vremena trebalo mi je malo vremena da odmorim. Odmah da pređemo na stvar. Znači, po samom naslovu videa, po thumbnailu vidite, znači ovdje treba da napravimo CapCut. Ovdje je moj video. Dobro. Export. Bukvalno, znači, off Pro benefits 1 item. Znači mi ne možemo sad, znači CapCut je dodao da mi ne možemo sada eksportovati video bez da se nalazi CapCut logo tu negdje ili, evo sad ćete vidjeti kako to izgleda. Evo, tu bi bio CapCut logo. Tu bi bio CapCut logo negdje tu i to smeta, razumijete? Kad neko vidi na TikToku, na YouTubeu content koji vi radite, glupo je, razumijete? I ne želite da znate ne želite da ti ljudi znaju s kojeg vi programa editujete videe, glupo je malo da to izgleda, da razumijete. Zato ste vi kliknuli na ovaj video, sad ću vam ja pomoći. Znači, prva stvar koju uradite, evo ja ovdje pravim svoju igricu i to ćemo snimiti video. Prva stvar koju uradite, zatvorite CapCut. Znači, brzo ću objasniti, ako je za nekoga prebrzo, usporite video. Run, up data napišite. Znači, nađete run ovdje na search baru, run, i onda idete up data, ok. Idete lokal, idete CapCut, samo malo. Također, inspiracija ovog videa je Mr. Bones, tako da ako neko ne zna engleski, ja sam ovu preveo bukvalno video na naš jezik. Bukvalno preko Mr. Bonesa sam ja saznao, pa evo sad na našem jeziku vam govorim. Sad idete apps i ovdje vidite, ja imam samo dvije verzije. Ovo je ta najnovija verzija koja je sranje, vi morate otići na ovu verziju i sad nađite CapCut, evo ga. Otvorite ga. Mislim, može to biti CapCut.exe ili nešto. Create ovaj. Dobro. Dodat ćemo nešto. Dodat ćemo ovdje. Export. Off. Eto ga. Ne morate imati više Pro, sad možete eksportati video. To je to, ljudi moji. Ako vam se svidio video, roknite like, subscribe, napišite komentar što dalje da snimam za još tutoriala. Zapratite me, također gaming videa, svega će biti, tako da hvala vam što ste gledali video, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!